ТӀаккха йоах Дала: «وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا». ДиълагӀа хьукам белгалдоаккхаш воалл Даьла. Къеча сага дола хьакъ дӀалелахь, йоах Дала. Гаргара сага хьакъ дӀалелахь, йоах. Гаргара сага хьакъ малагӀа дар да? Из волча хьоашал вахар хьо. Хьо волча хьоашал хьавеначул тӀехьагӀа цун ниӀ йийла хилийтари, хьай долаш дола шук цунна оттари. Из ийгӀа а ийгӀа, хьай коара дӀавахачул тӀехьагӀа тӀехьа чу а ваха, гаргало хетта а хетта, из къинтӀера ваьккха хьавари, хьай бокъо ле тӀехьа ха меттел. Цудухьа пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьо волча хьаухаш вола саг волча духьа дӀаихар, из-м гаргало хеттар вац. ДӀа гаргало хьакхеллача хана Дала аьннадар яхаш пайхамара къамаьл да-кх: «Сай сийленах, вазленах дув ма буъ аз, гаргало, хьо хеттар ялсмаленах хоттаргма ву ши, хьо хоадаьр ялсмаленах хоадаргма ву ши». ТӀаккха малав гаргало хеттар? Де гаргало хеттар-м ва. Цунна хьо а везац, хьоцара шу а дезац, хьоцара дика мо а дезац цунна, аьнна, ийгӀа а ийгӀа, хьа наӀар тӀа а теха дӀавахар вий, из волча коа дӀачуухаш хьо чай мелаш, гаргало хьо хетташ вале, гаргало хетта ва хьо, Дала ший ялсмаленах хоттаргва хьо, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха гаргара сага хьакъ дӀалелахь. Гаргара нах, хьа дезале, да-нане эггара хьалхара гаргало ма йий хьа. Уж къе бале, уж кхаба беза Ӏа, уж унахой бале, царга хьажа декхар ваьв хьо. ТӀаккха дӀахо хийрагӀчох, хийрагӀчох иштта. Гаргара сага хьакъ дӀалелахь, мискача сага, къеча сага хьакъ дӀалелахь. Закат дала дезаш хьо вале, царна доагӀа закат дӀалелахь. Закат дала дезаш вац хьо, таро я хьога, амма бакъда хьа юртара къе саг, миска саг бӀаргавайнав хьона цхьа хӀама эшаш, аьттув ба хьа цун хьашт дӀакъовла, дӀакъовлалахь, йоах Дала, хьашт дӀакъовлалахь. «وابن السبيل», дӀа арахьара хьавена кхыча мехкара сага лерхӀам белахь, цун доагӀа хьакъ дӀалелахь, йоах Дала. ХӀана аьлча кхы арахьара хьа а вена, чуваха бийса йоаца, моттиг йоацаш юрта саг хьакхаьчаре, кхаь ден, кхаь бус чуэца декхар даьд вай Дала. Укх шахьарча мел вагӀача саго Даьла парз кӀалдутаргда, из арахьара волаш вола хьаьша кхаь ден, кхаь бус вай хьачу ца эций. Бусалба динагахьа къаьстта Ӏарбашта юкъе кхаь ден, кхаь бус малув хьо аьнна хоатташ хиннадац цар. Хьаьша верий, маьрша воагӀалва хьо аьнна дӀачуваьккха Ӏохоавича, малув хьо, фу леладора Ӏа, зе долаш варий хьо оалаш хиннадац цар, кхо ди, кхо бийса даллалца. Вай наӀар тӀа хьачувалалехь, моаршал хаьттий, анализа чекхваьккхе мара хьачумача вай. Амма да, вай даьх даьхка гӀулакхаш да уж, иман диллалехь тӀа, Ӏарбех даьхкад уж, бусалба дино чӀоагӀдаьд уж. Цудухьа да, эггара хьалха пайхамар дин кхайкаде ваьннача хана, къайлагӀа цо дин кхайкадеча хана, дӀа хӀанз цӀийццани сона цун диълагӀа, пхелагӀа иман диллачарех ва из, Абу Зарр ал-ГӀифари ва мотт сона, дагавагӀац сона сахьаби. Из Макке пайхамар ваьннав аьнна хеза а хеза венав из. ТӀаккха хьа а вена маьждига юхе Ӏохайна ваьгӀав из, хьажтӀам юхе Ӏохайна ваьгӀав из. ХӀана аьлча къайлагӀа болга хӀама хой цунна, боху, сагага хаьттад цо, пайхамар вий, хезадий хьона аьнна. ТӀаккха вагӀаш бӀаргавайча, Турпал Ӏаьла тӀакхаьчав цунна, къона зӀамсаг, пхичча йола хайча тӀа зӀамсаг ва Турпал Ӏаьла цу хана. Хьал цар дегӀа яхка Ӏамалаш. Хьавале, йоах цо, хьо арахьара саг ва, са волча цӀагӀа. Татта Ӏочувигав цо из. Хьор оттадаь, бийса а яьккха, хьажа а хьажа, Ӏуйрийна юха маьждиге хьавена Ӏохайнав из. ХӀана, аз пайхамар лоацалургварий хьогӀ шийна цхьаннахьа яхаш хьежаш вагӀа из. ШоллагӀа бус чуводаш юха ваьгӀав, хьай фусам йовзаций хьона, йоах, аьлар. Сийсара са волча хиннавий хьо, тховсара хьачуве веза хьо, йоах. Татта чува йиш йолаш ма варий хьо. КхоалагӀа бийса яьнначул тӀехьагӀа Ӏуйрийна Ӏохайча, фу леладу Ӏа, йоах цунга, аьлар, малув хьо, зе долаш варий хьо, мичара ва хьо, фу эш хьо? ДӀатӀахьажа дика къонах волчох тара ва хьо, йоах цо. Ӏа сона дош лургдале, Ӏарбий мишта хиннаб, из кераста вале а, пайхамар вувргволаш из вале а, цо хьона дош лой, херхаца ах воаккхаргва цо ший дош дохча. Иштта Ӏамалаш яхкай цар, Къурайш тайпано къаьстта. Иштта Мухьаммад яхаш элча ваьнна хезав сона, йоах цо, бакъдий из. Дера ховш вар цу кхаьчагӀа хӀанз ма хьаьла. Из бакъ ма да хьона, из Дала вайта элча ма ва хьона, из къоабалваьр цунна тӀехьаваьннар Дала даькъала ма ваьв хьона, со цунна тӀехьаваьнначарех ма ва хьона. Но амма бакъда, аз дӀавугаргва хьо из волча цӀагӀа чу. Иштта цхьа кӀезига кхерам бӀаргабайча со дӀаверзаргва хьона дехьах, хьай кхыча новкъа водаш санна гӀоргва хьо аьнна, хьал иштта уж Ӏамалаш яхкай царех. Цудухьа пайхамаро: «الضيافة ثلاثة أيام», яр хьоашал тӀаэцар-м кхаь ден, кхаь бус да шоана, аьнна. Цудухьа дуккхача Ӏаламнаха дӀа таьзет даа хӀама дувцар моттигий, таьзет даа хӀама даа мегаргдац, из карахӀат да яхаш Ӏаламнах бий, но хьаьша веча-м суннат да йоах цар тӀа. ХӀана? Таьзет децаре, цунна яа хӀама ялар парз дар хьона, таьзета-м хьаьша-м исключени я аьннад шоана цар. Хьажал, таьзет даа хӀама даар масса болча уммата барт тайнаб шоана, хьаьша шу оттар суннат хилара. Хьаьша воацаш кхы саг мара вац шоана цар вийсар. Цу гӀаттагахьа.